Shalom, perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda. Malem ateta, Tuhan tetap nemani kegeluhenta, seh banci ka kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta i bas minggu sekali enda. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, tersurat i bas kitab 1 Johanes, bindu 4, ayat 16b seh 21. Iogeken kami kata enda, mari ras-ras kita ndengkehkenca. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar, sabap kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus, sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren, kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka, kalak si mbiar denga e tandana langa lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi, sabap leben ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sebab kalak si la engkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari. Ise si engkelengi Dibata, arus maka ikelengina pe seninana. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erpalasken kata Dibata si enggo ras-ras ndai kita ngogesa, maka si jadi tema man banta i bas minggu enda e me kap, sehken kekelengen. Sehken kekelengen. Tema enda ikaitken ras penjemaatan unit diakonia. Kekelengen ni Tuhan sada tugas gereja i bas telu tugas gereja, ya, tri tugas gereja, salah sadana e me kap diakonia. E me si ertina uga kita ncidahken keleng ateta nandangi sapih-sapih kita manusia. Jadi i bas unit diakonia enda tentu melala program-program si niaturken i tengah-tengah gerejanta, khususna GBKP enda. E maka, adi kita ngelakoken dahin-dahin diakonia, enda tentu palasna kekelengen, ya bage. I bas kita erdiakonia, ntah pe ngelakoken dahin-dahin diakonia, enda kerina palasna e me kap kekelengen. Jadi, i bas kita erdiakonia, berarti kita nehken kekelengen. I bas si enda tentu, perikop renungenta sekali enda, 1 Johanes 4 ayat 16b seh 21, enda melala kita ngerana kerna kekelengen. Kai kin si imaksudken kerna kekelengen enda? Adi siperdiateken i bas renungenta enda, maka Dibata kekelengen kap nina. Jadi adi ngerana kita kerna pengertin kekelengen, justru kekelengen e emkap Dibata si erbahanca. Ise si erkeleng ate, Ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Jadi enggo jelas, ketika kita rembak ras Dibata, otomatis kekelengen e lit i bas kita, erkiteken Dibata e sendiri kekelengen kap. Jadi, tentu melala pe siidah perbahanen-perbahanen Dibata si ncidahken kekelengen. Mulai kin iarak-arakna kegeluhen bangsana, bangsa Israel ndube, bage pe seh ku Dibata ngangkatken kita i bas keberdosaanta, la ngukum kita, tapi tetap mereken kekelengenna man banta alu Anakna Yesus Kristus si tonggal, si jadi Juru Selamatta. Ia me si erbahanca makana kita tetap nggeluh i bas kekelengen Dibata. Jenari, kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. Dosa si erbahanca makana lit gap, ya, lit hubungan atau relasi yang tidak baik antara kita ras Dibata. Seh makana ketika kita hidup dalam dosa, kita mbiar me bage, kita mbiar. Me si inget denga uga Adam ras Hawa. Tupung relasina dengan Tuhan baik, ya. Dia bisa berkomunikasi dengan Tuhan i bas Taman Eden, me bage, segala sesuatunya dia bisa lakukan dengan baik. Tapi kenca ia enggo ndabuh ku bas dosa, relasinya dengan Tuhan sudah rusak, sehingga mbiar ia jumpa ras Dibata. E maka adi kalak si koneksina ntah pe hubungenna ras Tuhan enggo ceda, mahan bana turah kebiaren, turah rasa malu, ya, bertemu dengan Tuhan. Itu yang membuat ada gap. Tapi erkiteken keleng ate Tuhan, ya, keleng ate Tuhan, dan yang paling luar biasa, yang paling besar, si banci siidah arah uga Dibata mereken Yesus Kristus sebagai perdamaian man banta, seh makana kita enda lanai ditakuti oleh, lanai kita diliputi oleh kebiaren, ya. Tidak lagi rasa takut, tapi kita sudah bersama dengan Tuhan. E maka lanai kita mbiar i bas kegeluhenta i bas doni enda, erkiteken i bas keleng ate la lit kebiaren, ya, la lit kebiaren. Bagem kepeken belinna keleng ate Tuhan e, si enggo ngangkatken kita i bas keberdosaanta, lanai lit gap, ya, lanai lit hubungan yang terputus, tapi uluran tangan Tuhan kita sambut, ya. Kasih Tuhan itu kita sambut, sialoken keleng ate Tuhan e. Seh maka kita lanai dikungkung atau diliputi dengan ketakutan. Lanai lit kebiaren i bas kita. Kekelengen si serta, ya. Kekelengen si serta, kasih yang sempurna, si erbahanca kita lanai mbiar. Ya, lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga, e tandana langa lit i bas ia keleng ate si serta. Ya, langa lit bas ia keleng ate si serta. E maka mari sipegejap-gejapken i bas dirinta, apakah enggo lit keleng ate si serta e atau kasih yang sejati dalam diri kita? Adi lang min ndai, adi enggo kita erdosa me bage, ukumen me yang menjadi ancaman yang harus kita jalani dalam kehidupan kita, seh maka turah kebiaren. Tapi genduari erkiteken kita enggo ibebasken i bas keberdosaanta alu dareh Yesus, e si erbahanca makana keleng ate e lit i bas kita, lanai turah kebiaren, lanai turah kebiaren. Dan sekarang jikalaupun kita nggeluh i bas doni enda si dem alu dosa, tapi kita erpala-pala guna lanai ngelakoken si jahat i lebe-lebe Dibata. Enggo ka kita uga i bas kita ndalanken kekelengen, uga kin Dibata enggo erkeleng ate man banta, e sidalanken, me bage, em sidalanken i bas kegeluhenta. E maka katakenna i bas ayat 19, kita engkelengi Sebab leben Ia engkelengi kita, benar, ya. Jauh sebelum manusia mengenal kasih, ya, jauh sebelum manusia mengenal kasih ntah pe engkelengi, Dibata enggo leben engkelengi kita. Dibata enggo leben engkelengi kita. Ya, jadi em harus sigejapken i bas kegeluhenta. Ya, i bas kita ndalani kegeluhenta, sigejapken bahwa Allah itu sangat mengasihi kita. Tuhan itu, Dibata e tetap engkelengi kita. E maka selanjutna, enda berpengaruh ka uga kita, uga Dibata engkelengi kita, ya, itu adalah relasi kita dengan Tuhan, mempengaruhi uga relasinta ras sapih-sapih kita manusia. Ya, uga, jadi kegeluhen enda labo hanya terjeng ketika kita merasakan kasih Tuhan. Gejapken maka Dibata e keleng atena kita, angkatkenna kita, iberekenna kita perdamaian, labo penghukuman, labo terjeng e kepeken. Tapi harus ada aksi, harus ada tindakan. Apa yang diperlihatkan oleh kasih yang kita terima dari Tuhan. Jadi labo hanya kita sekedar menerima dan mengatakan, "Aku mengasihi Engkau, Tuhan." Tapi lit ka nge enda aksina, harus ka nge enda teridah i bas kegeluhenta. E maka siperdiateken ayat 20, adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak, perbual, la sesuai kai si ilakokenna ras pengakunna. E maka erkiteken Dibata e kekelengen kap, ras pe kita ndai enggo ngakui makana kita ikelengi Dibata, ras keleng ateta Dibata, teridah e arah kita pe engkelengi sapih-sapih kita manusia. Adi katakenna i jenda dalam hubungan yang sangat dekat. Nembeh atena man seninana, nina. Tapi adi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak, nina. Sebab mekatep ka nge kita genduari, relasi kita dengan Tuhan baik, tapi hubungan kita dengan sesama tidak baik. Padahal seharusnya aksinya adalah tanda kita mengasihi Tuhan dan kasih Tuhan ada di dalam kita, itu terlihat dari kita saling mengasihi. La sipebelin nembeh ate, dendam i bas kegeluhenta, tapi kekelengen sipebelin, labo ate nembeh. Labo ate nembeh. E maka seterusna katakenna, sebab kalak si la engkelengi seninana si iidahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna, nina. Jadi, labo tuhu kita ernalem man Tuhan, erkeleng ate man Dibata si la idah kita, ketika kita la engkelengi seninanta. E maka teridah e, e me sebagai tolak ukur, e me sebagai sukat-sukatna. Ketika kita ngataken keleng ateta Dibata, teridah e arah kita engkelengi sapih-sapih kita manusia. Mpebelin kekelengen asangken nembeh ate, mpebelin kekelengen asangken dendam ras si debanna kerina. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari, ise si engkelengi Dibata arus maka ikelengina pe seninana. Enda enggo jelas janah jadi perenungen man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. E gia mari siperdiateken i bas kegeluhenta, si tep-tep wari si introspeksi, baik kita i bas jabunta, bage pe ras teman-temanta kerina, uga nge enggo relasinta. Apakah buen ntah pe belinen nge ate nembeh, dendam, ras unek-unek ras si deban asangken kekelengen? Atau apai nge buen kita encakapken kerna kekelengen daripada ndalanken kekelengen i tengah-tengah kegeluhenta? Tentuna enda mari sigejapken, adi sedekah enda kurang kita engkelengi kalak si deban ntah pe lebih mpeturah ate nembeh ntah pe dendam, mari siperobahi dirinta. Jenari tetap sigejapken maka keleng ate Kristus enda tetap jadi teladan i tengah-tengah kegeluhenta. Bage pe sue ras temanta sekali enda, sehken kekelengen nina, tentu enda alu berbage-bage cara, ya, alu berbage-bage cara. Bagi khotbahta si minggu si lewat ngatakenca, labo hanya kepeken arah materi kita i bas nehken kekelengen. Tapi ketika kita memberi waktu, memberi ide-ide, ntah pe memberikan perhatian, peduli ras si debanna, enda pe carana kita enggo nehken kekelengen. E maka lebih konkret ka, erkiteken minggu enda e me penjemaatan unit diakonia, ya, piga-piga dahin diakonia enda iprogramken i tengah-tengah gerejanta. Jadi marilah enda sidukung kerna program diakonia enda. Adi secara sinodal gerejanta GBKP melala unit-unit pelayanan, ya, di bawah unit diakonia enda, artina si berkoordinasi ras diakonia enda. E me panti asuhan, YKPD, pelayanan orang tua sejahtera, Komisi HIV AIDS dan Napza, CUM, bage pe Yayasan Kesehatan GBKP, ras Penanggulangan Bencana, Yayasan Ate Keleng, Pusat Pelatihan Pertanian, Tim Posko Sinabung, ya, bencana alam, ras si debanna kerina. Enda secara sinodal, mari sidukung enda kerina. Sitotoken gelah program enda kerina banci erdalan alu mehuli, janah asa bancina kita mari ras-ras ka kita nehken kekelengen dalam berbagai aspek kegeluhenta. Bas kai kita ngasup, tah bas materi, tah bas perhatian, bas si debanna, tah pe dukungan doa, mari, ntah pe ras kunjungan, ya, kunjungan pe. Banci ka silakoken i bas kita nehken kekelengen. Bage pe i tengah-tengah runggunta tentuna, program diakonia enda pe lit ka nge enda i tengah-tengah runggunta secara runggun. E maka mari enda ka pe sicidahken ka bentukta, bentuk nehken kekelengen, ntah pe bentuk perhatianta, kepedulianta nandangi bidang diakonia. Ya, dalam rangka si enda tentu melala hal si perlu masukan-masukan i bas kita nari, dukungen-dukungen i bas kita nari kerina perpulungen. Ya, salah sadana mungkin dari bidang dana. Nah, tentu diakonia enda tentu dari kita untuk kita. Jadi enda me si menjadi alat gelahna ntah pe dukungan si erbahanca makana kita ngasup ncidahken biak si keleng-kelengen. Sebab lit programta, ya, nehken ndahi kalak sakit, misalnya, diakonia untuk kalak sakit, diakonia untuk temanta si erceda ate, misalna. Bage pe me mungkin untuk dari segi pendidikan, memperdiateken pendidikan anak-anakta, ya, aminna gia mungkin i bas masa pandemi enda, melala kegiatan-kegiatan diakonianta si lenga banci terlakoken kita. Tapi percaya kita bahwa program enda adi tetap lit dukungen i bas kita nari, pasti kerina erdalan alu mehuli. Ya, terbukti arah semasa pandemi enda pe, kita bas Runggun Medan Putri piga-piga kali enggo ngelakoken aksi-aksi diakonia. Enda kerina bentuk kepedulianta bahwa di masa-masa sulit enda pe ngasup denga kita nehken kekelengen. Ngasup denga kita ncidahken kekelengen nandangi kalak si membutuhkan, saling membantu, saling menopang kita. I je me gegehta, ya. I je me gegehta. Jadi enda kerina teridah perpulungen si nikelengi Tuhan. Kasih Tuhan itu rupanya masih ada diam di dalam kita. Lit i bas kita, si banci siaplikasiken, sipraktekken i bas kita ndalani kegeluhenta. Jadi selamat kita tetap nggeluh i bas kekelengen, nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten, em tandana Kristus tetap hadir i tengah-tengah kegeluhenta. Mejuah-juah man banta kerina.